Ani koklok ni bumung ani wanama. Ani wanama belai no bangkha. Komor thanani belai kirikha. Wan sukhormaya ungmani bagui komona phajing thangkha. Kotor mahayung nilai buma philui puri naimani asuk naikolui. Kha sirigya tomno tongui thangka gobang ma dopha komorui. Orang chakni ani dopharo nasigi sak tabule noro. Agini mukumu komor thangbaikya gothar bomungro solaijak-baikya. Narakna nangnai bono Tripura hani mukumu rokno langma bai godaljak bebak marino nangkhe rwlayui bai thangni thino. Kaidok nilatha kaisani poja okokno poitu jadi dophani samung tangnani furo jotono parke phainodi hambai. Or watui ani second ni bumungkai imang mukha. Nobar watui sipsai phayo nokha kuplung chumui asung munakjak nokha kosomo phayo saboro kunui yak ba yak gamjak baksa ke rignai solalai kanjak bathong ke borok ni mokolo ang nukha yorjak kuplung muktui haipano borok asuk naithugo goron ba goron yatui nogo borok no habrkha achuknani kobokha bumung borok ni sungui naikha malima khuluma hini saka ang belai wanakha borok bahai sokpaikha hayung kotorma bebakno karui orobo bahai kasa phaikha tene kok safuru kunui no salaikha chini khao kosom ungma bai tonglia hanui ongkhor laikha khunju kana tebo phaiui sao tebo khorok nenui chini sarok komor naikha tongna ringya ungbayui ang thumani sijakha basai borok no naitukha khamiling malang basai naimale sal churoro ongkha hambai.